Puo di shükelieko la pete pezie. Nko tsie haki hanu medzi vo lakecüko, tsie keze sede tsali khu 344 kelilie di, nko Jubilee mi petou keshüu mu va kerükra phesienie bu puotei se lalietuo. Pete shierei thalie di keze sede tsali khu 344 kelilietuo mia. Peteko ba phrelie rei vi. Teicie 25 voketa ki, Doshü zha 22, teicie 1999 cie, Angami Catholic Youth Association-e Kohima rüna nunu Silver Jubilee nyi di Jubilee mitu petulie di President puo bu keyiepie President kekreiu tsükecü chülie. President chükebau Lhousarovi Paul bu Jubilee mitu pie Jubilee kehou chü nu dushülie. Sükemhie di thie Angami Catholic Youth Association Golden Jubilee tei hau nu Jubilee mitu keyiekecü chü lalietuo. Silver Jubilee teiki President chükevor Lhousarovi Paul bu tsie Jubilee miu petupie kezha zo kenie punyü tsüshütuo. Kezha zo kenie punyü liro, teicie 1999 ki Kohima Village nunu puo kedapie President chülie. Mu Kekreiseno Christina bu puo General Secretary chülie. Puo bu tsie mitu keyilapie Neivikole Nicholas tsülalietuo. Neivikole Nicholas liro teicie 2000 di puo ki Jakhama rüna nunu puo kedapie President chülie. Mu Kelhoukepie Floret bu puo General Secretary chülie. Puo bu tsie Jubilee mitu keyilapie Neikeselie Albert tsülalietuo. Neikeselie Albert liro teicie 2002 teiki ACYA President chülalie. Mu puo bu tsie Jubilee mitu keyilapie Rokosekho Ronald tsülalietuo. Rokosekho Ronald, Cathedral Kohima nu teicie 2003 teiu nu President kedakecü chülie. Puo General Secretary liro Khriebizonuo Magdalene. Puo tsie Jubilee mitu keyiepie Keneingutuo Lucas tsüshütuo. Keneingutuo Lucas, Jotsoma rüna nunu teicie 2005 cie President kedalie. Thejaseno Agnes bu puo General Secretary chü vor. Puo tsie mitu keyiepie Teisovi Gerard Meyase tsüshütuo. Keringuko Kevin, Khonoma rüna nunu teicie 2007 cie President chülie. Vizomenuo Merlin bu puo Secretary chü vor. Puo thie kechükenyü puo la vor uko donu kehoulie mote. Derei Vice President chükevor Teisovi Gerard Meyase bu nu mitu keyiepie Kenei Clement tsüshütuo. Kenei Clement liro teicie 2009 ki Kohima Village nunu puo kedapie President chülie. Mu Vikosienuo Ivy bu puo General Secretary chülie. Puo bu tsie Jubilee mitu keyilapie Keleseho Stephen tsülalietuo. Keleseho Stephen liro teicie 2012 ki Visema rüna nunu puo kedapie President chülie. Mu Kelhoukhriezünuo Mary bu puo General Secretary chülie. Puo bu tsie Jubilee mitu keyilapie Medonisa Marcus tsülalietuo. Medonisa Marcus liro Holy Cross Dimapur nunu teicie 2015 cie President chülie. Kekhrieneinuo Regina bu puo teiki General Secretary chü vor. Puo tsie mitu keyiepie Zenikho Benedict tsükecü tsüshütuo. Zenikho Benedict liro Cathedral Kohima nunu teicie 2018 cie President chülie. Vizohenuo Victoria bu puo teiki General Secretary chü vor. Puo tsie mitu keyiepie JACYA President chükeba Kelhouzashie Lawrence tsükecü tsüshüzhie. Kelhouzashie Lawrence liro Chiepuobozu Town nunu teicie 2021 cie President chülie. Mary Meyase bu tsie ACYA General Secretary chü ba, siro Uko ACYA President chükeba Kelhouzashie Lawrence bu tsie mitu pesie kehou chü nu khabakecü chüshütuo. Tsie haki nu puotei keyiepie se krüta chükeba Eno Keleseho Stephen tsükrü tsüshüya. Nko va kerükra tei. Nko tsie va kerükra teiu ro, U krütamia ACYPF vor di tsie nko donu ba moketako va kerükra petakeshü nieko ngu ba mecie screen nu. Puotei voketako va kerükra teiu sü peta tha mu uko bu puotei selietuo. Rünyü kemo petakeshü kemhie, siro kitsa mu rüna nu u ACYA ze kepekro mu thepie pfü mu rügo vor keze u nei vor derei huomia vo thie nko Jubilee tsolie moketako la rei thenushü ba, sitsü la nko pete tsie petakeshüko mu tsokemoko tsie nko keze share thalie di puotei kedzüyopuo se uko va kerükra puotei se shütuo me. Pete pezie, ba phrelie rei vi. Nko tsiu va Jubilee program chü pevi se shü di peta zie mu nko program rei rükrü zo di rhüba chü ba zo zü la, tsie nko khrükhrie zo di, tei rükhrie za meku za ba zo rei, ba chü pfü di nko tsie chü se chü kehou votatuo. Bahurei nko live streamingko nu, Facebook, YouTubeko nu petha ba zü la kehoupuorei dozü phre vo di nko kehou nei shükhe. Tsie Vevoreidie Eno Kelhouzasie Lawrence, President ACYA, kepethau sier puotei seliecie. Lievo vi we. Terhü nu, teicie kesau za nu, kenei se pete kelhoukeshü chüshüya. Thekhrie kepfü, nko kehou keseu, kepethau Kelesüho Stephen, terhutho chü di vor nko donu keba, nko kepethau Eno Nusuozho Charles, uko sokhrie chü di vorkebau, siro puo kezeko, Reverend Father Carlos, uko VG, Reverend Father George Rino, uko Spiritual Director, Fathersko, siro krüta chü di nu vorkeba pete, mu catechist vorkebako, u krünuoko mu u dzüriemiako pete, siro u ACYA rütso chü di u krotho-u va kezivi keba a kekhrietho khriesarümiako. U ACYA merei bu keseko za nu, mu a thuo a za nu rei, kenei Jubilee se pete kelhoushü, mu a nei se di nu pete ze kele chülieya we. Nko pete rei thenyi hau la mhatho kekreikrei kecüko chü di pete bu u neilieketuo la, mu Kepenuopfü theja ngulieketuo la, pfhe mu merü mu kecha chü ba di nu, thie Kepenuopfüe uko khrie di nko bu vor puotei hau ze keseketha la, Kepenuopfü tshe mu puo pezie thor we. Nko krotho, teicie 1975 tsie sedelie, mu sidi vor thie ketso, Kepenuopfüe u krütamia kekra bu u krotho-u la u kevithou se di mhachü vorshüte, u kecha mu kemengu sü kekhrie Kepenuopfü bu ja phipie uko mhatho keviko pete gei shükelieu chülie thenyü. Thie nko vor haki Saint Maria Goretti Church Sechezuba nu thenyi hau nyi kezhü nu uko pesoshükebakoe uko kevithou se mu uko pete bu rei theja ngulietuo di nu mhachüu nei se di nu mhachü ba. Mu sükemhie Kepenuopfü bu theja pie uko pete tsüshü mu thenyi hau ze di uko pete bu rei theja kesa ngulie di pete rei u kepele nu meti sakoshülie mu thepfu sakoshülie. Sidi Kepenuopfü kedi la mhachü chü se chü sakoshücie kecü se pete ki chaya. Thenyi hau bu nko la kenei mu theja kenei thenyi puo chülieketuo merüya we. Va puo sa kenei Jubilee se pete kelhoushüya ho, thepfu di tuoshülie. Tsie liro kenei die Eno Seyiekhotuo Silvanus Chücha, President SZCYA. Lievo vi we, therietho nu thetse terhu, zapuzayie pete khapie se kerükrietho gei ba Kepenuopfü tsüshüzhie. Puotei puo ba do kemene chüpie nko tsülashü di, nko bu la vor kehouki khrokhro hanunu kese kengu, tsiu puo ze kehou mu puo zapu chütuo di vorkelie la, kethezie pie se Kepenuopfü tsükecü chüshüya we. A thuo a za nu, tsiu a kikru za nu, mu hie Saint Maria Goretti Church Sechüzübza za nu, kenei teicie kesa mu kenei Golden Jubilee, ACYA Golden Jubilee se di vorkelie pete petsokeshü chüshüya. Thie, nko vor kehoukeba themia kekra hieko so chü di vor ba, hieko mha kekra nu nieko kele shütsiu tsolietuo mo shi. Simo, sizo shierei hieko rei hieko kevitho pie se di nieko pesoshütuo di hieko kehou hau yapie mu mhachü vo kejü shüzhüwe. Hieko kemengu mu hieko kecha kemhie di ACYA Convention kehou zetuo di hieko leshü khapie ACYA office bearersko ketsü teiki, ACYA office bearersko we hieko bu ACYA Convention hau zeliekevi khrüpie hieko ketsü la, a thuo a za nu, tsiu Setsüzüpza Catholic Youth Association za nu, kepezie pie se ACYA keseko petsokeshü shüshüya. Voketa 2018 teicie nunu cha sedeshü mu sidi vor puo se tsiu ACYA kesekoe hieko bu 33rd Convention hau zeliekevi khrüpie hieko tsükeshü la nko kepezie pu lashüya. Siro 33rd Convention rübei mu di la vor di Jubilee teicie puo ze kesekecü hau hieko rei lekemo puo ze kesekecü chü. Sizo shierei a pelekecü hako mha pete Kepenuopfü mharhü mu Kepenuopfü hieko rünau khriethor zhü di u Angamimia kecha se vor hieko rüna tsüshüketuo mharhü ikecü le mu pelekecü la Kepenuopfü rei pezie mu thezie thawe. Hieko rüna hanu lhoukecü, hieko rüna rei phishü se zo molo, rüna tsü mu themia rei tsa. Süki ze hieko meho voshü liro, Khrista rütsü phrü mia 171 ba, kikru phrüshü liro, hieko kikru liro 130 ba, thenupfüko mehoshü liro, thenupfüko 120 ba, miapuonuoko mehoshü liro, mia 76 ba, mu juniorsko, mu beginnersko, mu junior highsko kesa di 130 cü mese. Hieko keze di kekhrotho di mhachü mu ciba hieko pete keze kejiedo di ACYA Convention hau pesoshüta di hieko mhachü thawe. Kepukeshü kemhie di hieko rüna hau we tsa mu themia rei tsa mu mha kesi rei tsa ki ze di hieko krodi kehou hakemhie cü pesokecü chüphi vor mo. Voketa 1995 teiki ACYA Convention puo ker rüna hanunu zekecü chülie. Süsie hieko krodi kehou kezha hakemhie peso mokecü chü vorte. Mu sü pesokecü tsie hieko Khrista rünu bakecükoe hie nhicu ler di hie juniors nu, beginners nu bakecü teiki zekecü chü. Mu hie sekesi vor di kehou ikecü zo mo se hadi participate chükecü morei ler di kehou nu mhachükecü rükralie mo. Derei u zereko, tsiu u krünuoko, u niediko mu u kepethamiako theze these pie se hieko ki puketuo süko rükra lakesa ki we mezhü se balokecü nu kehou hakecü puo zeketa se hieko pesikecü chü vor. Süla hieko mha kekra nu, hiekoe chüshütuo di yapie kechü chütha, sizo shierei, u ACYA keseko tsiu u krütamia thiedzü chükevorkoe u mharhü mu u mhicie vi se zo di, puotei kekra nu zo shierei, hieko mharhü kepa nu zo shierei, nko vor hieko tahi tarho, tsiu hieko khruohi di, mha kekra rei chü vorkelie chülie, chükelie pete nko kevi la chükelie zo. Hiekoe kepukeshü kemhie di mha kesi rei tsa mu themia rei tsa ki ze di mharhü kesi teiki zorei hieko mha se kechüshü. Sizo shierei u krütamia mu u keseko u kele vi se zo di mha pete se vor hieko ze kezakelie la hieko chükelieko rei nko la chükelie we se di nko petso kechü chüshüya. Siro, Kepenuopfü medo mu Kepenuopfü mharhükecü la, hie rüna hanu, khinhie kepukeshü kemhie di kepele zo shierei hieko thachü sekecü chü. Sizo shierei Jubilee hau nu, u Angamimia mechü vor di hieko la sashücie idi se di u meshü petsokeshü chüshüya. Nanyü kitsate mehoshü liro hieko rüna nunu sistersko mia se ba, sizo shierei, tsie ketso rei zievo mia puorei parlie mo lo. Hieko kehou mehoshüliro, hieko kehou rei phishü teicie 50 nyi nyi kechü chüwate, khriesarü krotho rei teicie 50 nyi nyi kechü chüwate. Sizo shierei, tsie ketso sistersko mia se mu tsie zievo mia parlie mo lo. Süla u mengu mu u kechau mu u Angamimia ki chashü kenyü liro, hieko rünau la rei chashücie, mu hieko bu kepele thau nu rei tuo kehe sashülieketuo. Tsiu hieko bu kepeleu kitsate vi sashülieketuo la, u Angamimia pete bu hie rüna la rei chashücie di se pete ki chashükeshü chüshüya. Mhachü kevoko nu, shütsiu tso pie nieko tsüliete me mo shi, hieko rei, hieko kevitho pie se nieko pesoshüta di, hieko rei, hieko kese dojü kecü chü ba, süla mha honu, thevie morei chü tsolie mote liro, kengumezhie di süko pie se hieko ki pushü di, hieko chathashü di, hieko bu kehou ha teiu nu, nieko peso pevi, tsiu nieko morokesuoko, chü tsiu tso pie nieko tsüshü lieketuo la, kehoupuo bu zo shierei keze kikru puo te ikecü lelie di, mha morokesuoko pie, hieko pesicie di se di, a thuo a za nu, tsiu hie kehou za nu, pete ki sü chashükecü chüshüya. Cierei ba puo sa, kenei Jubilee se vorkelie pete kelukeshü chüshüya we. Puotei hau ngukelie la pete pezie. Kenei die mu nko peso pevi se keba President mu puo kezeko pezie. Tsie liro ketho die kephrü Eli Khriebizonuo Magdalene, u ACYA General Secretary chükevor, puotei se puo tsüshüzie. Filipimiako thuthe 3 khusokhu 13 mu 14. A zenuoko, a süko tsolie kecü a thuo zo mu ikecü a le mo zoluo. Derei a nu le mhapuo ba, a a sie tsatie kebako rükra mo zo di, a mhodzü tsatie kebako penuo bi tuo zo. Khrista Jisu nunu Kepenuopfü mhapuo pie a tsütuo di, peso geinu a kiekezha a mhasüu huozhü zo. Niepuu die. Jubilee dieyie, Reverend Father Doctor Pezalhoukho George Rino. Father George mu u ACYA keze kepekro, keshedzi vor tsü, sietsenu mharhü tuo mecie, puo rüheja ordain chükelie teicie 2005, Jotsoma u ACYA convention kehou nu puo theja pfhülie, Father chülie, thie vor u ACYA spiritual advisor chü di u Golden Jubilee tsolie. U kenei se puo petso lashüzie. Siro puo bu puotei seketa mhodzü u ACYA kenei zasi se puo tsüshünyü. Father, pilietuo mo, please. Vorkeba, nko kehou keseu, ukepethamia, u krünuoko, mu nko krütamiako, mu cie ler di uko kehouki hanu keba pete. A bu nu Jubilee dieyie khashücie di pushü, süla dieca puo kenie se di kezakelie süsü le thawe. Therietho nu kenei Jubilee hauha, siro Jubilee theja chapie, nko ler hake hakeba pete gei süsükecü chüshüyawe. Jubilee dze kerüchü keba teiki, bahurei uko Angami khriesarü, Catholic khriesarü Jubilee dze kerüchü keba teiki, vo di kerieki liro, Jubilee kinu lerkecü rügu uko straw se vor di nu thezhü khrashü, thebako rei khra bayakecü, süko se di kerüchükeba sü chü. Derei cieliro nko rei, teicie 50 phichü parliete mu mha kekra nu vi se parketa süsü ngushü di Niepuu thezie thawe. Hako pete chükelie shierei nko krütamiako, kemezhie shierei, tsa mere shierei, thepie kemesi shierei, ukoe uko kevitho-u khashü di, u khriesarü ha thepie haha pfüshü, mu chatha vorkeshü la, nko thie vor di haki ha kehoukeba hako, hikecü tei puo nu tsoliewe kecü le di, kethezie pie Niepuu rei tsütha, japie uko tsüshükecü la, sü rübei zo kemo, uko re shierei, uko thehie chü di chükeshüko la kethezie pie uko rei tsüthawe. Siro nko krütamia kekra, uko chatha vorshükecü kekra, ler uko ze ba mo di laketa süsü rei chüte, Niepuu bu nu, japie uko ruopfü tsüshü di, uko ze vo, uko ruopfü ze vo, kerüli chü nu shülie thenyü. Pusashünyü kecü puo tse, nko, uko kikru haki ha mehoshü liro, ler di u Nagaland nu mehoshü liro, u Angamimia khriesarü ha rei se di, kezhatho, kemetitho chükecü, sikecü puo nu ba. Süla nko diocese shierei, nko la nu, kemeko bayakecü, u nei bayakecü, süsa se di pushünyü zhie we. Thie nko haki ha ler di kehoukelie hau nu, Jubilee theja bu nu, kesa bu nu, nko pete gei vorkelie sü chülie thenyü. Siro sü rübei zo kemo, u peso keba, Sechüzubza rüna hanu shierei, Jubilee theja bu nu, vor di nu chükelie chülie thenyü. Nko kecha geinu, nko uko la chakeshü geinu, uko bu nu rei, theja kekra süsü ngu salie thenyü kecü, süsü pele mu merü mu chathawe. Siro, Jubilee tei kikecü puo nu liro, we kikecü puo nu thashikecü süsü rei lekesakeshü, u mese mu nko rei süsü chüshükecü mese we. Nko kikru haki ha mehoshü liro, bahurei u seyie hau nu mehoshü liro, Christianmia state kecü, mu Christianmia phrekecü tei puo nu ba. Derei, la ler di mhatho mhachüko nu, morei u merei buko nu meho lashü liro, mha kekra nu cierei tso mu shü mokecü, morei sükecü nu thalie mokecü, sikecü tei puo nu rei sa la ba. Süla mhaleshükhe, Jisue puo siedzeko ki pushükecü, vo di Mark 16:15 nu pushükecü, nieko kijü pete nu vo di zhapu chüshücie, themiako pethashücie di ketsekeshü, puoe puo pie pethakelieko rübei mo di, nko rei sa ketseshükecü sü chü we. Mu nko hauha medzi di, dieca haha medzi di, u ACYA ha shierei, pie uko diebo chükecü, thepfu di tuo shülie kecü süsü sa se di, nko diebo chüshükecü sü chü ba. Süla, leshü di nu, nko rei mha huo nu tso mo thata liro, süko nu tuo kehe la sashükecü tei puo chükhe. Maria Robinson sikecü, hau pushükecü, miapuorei la vo di voketako chü kedi lalie kere süsü pu ba, derei themia kehoupuorei, thie nu sedelie di vorkezhü tsatieko liro, chü kesa phreliekevi, chü kedi phreliekevi, süsü bawe kecü se di pushükecü chü. Nko Jubilee mehoshü liro, Jubilee dze süsü keno rei kerüchümecie süla pu lhote, derei mehoshü liro, lhou kesa lashükecü, u sede chü kesa lashükecü tei puo kecü chü. Süla voketako vote, derei thie hanu shierei sedelie di, nko rei u mhatho chükevoko nu, Christianmia ketho kelhou puo se di lhoushükelie, Jubilee theja se di lhoushükelie süsü chülie thenyükecü, se di Niepuu ki chatha mu nko pete rei la chathakecü sü chü we. Christianmia ketho se di, ketho süsü se di lhoushükecü, nko merei buko nu lievi, leshüki nuko nu lievi, nko mhatho mhachü chükevoko nu lievi, süko nu, mia bu nko ngushü di, hako liro Christianmia ketho we kecü süsü se di lhoushükelie chülie thenyü. Nko cie vor kehou bukecü sü chü ba, derei themia kekra rei vor mokecü sü chü, la uthuo u rüna nu vokelie teiki shierei, krüta chü di vorkeba hako pete bu nu rei, ler kehouki nu kehoulie kemo süko rei va phishü, kieshü, süko la rei chashü, sidi u khriesarü ha bu nu shierei, zhako salie, viko salie, nko kepele nu rei, memia kelie süsü chülie thenyü. Niepuu bu nu japie nko siro u nko pesoshütuo di merei phikeba rüna hau, sürübei kemo thie vor tsolie moketako shierei pete tsü phreshülie thenyü. Amen. Diekepu, eno Nosazol Charles, nko sokhrieu, State Information Commissioner, Government of Nagaland, mu Advisor and former President, Catholic Association of Nagaland. Puotei puo zar kemerei donu rei, u ACYA khrie rükrü zo di, nko Jubilee nyi tuo zhie mu, u thuo u themia, u kezhamia, u die nu kepu di kerüchü di, u nei tuo we kecü hieko kepu kevo nu puo nko khoya pfhülie. U Angami ki bu ki, mu u Nagaland ki bu ki, chazou shierei, u Catholic kehou la puo nunu rükrü, puo rhe chü di, mia vi mia puo chü di, u kehou bu rü mia vi, mu vi kehie bakecü nko thie rükothoko la vor, puo ze keseliete, kethau. ACYA, kinyi zasi yopuo se n tsüshünyü. Kepethau puo rübei monyü puo kinumia rei sa, puo kezeko rei sa di vor, u kehou krotho-u hepele sekeshü la, kepezie se rei se uko tsüshüzie, puotei se n tsüshüzie kethau. Therhu kepfü, kehou keseu, ACYA President mu puo kezeko, uko Vicar General Father Carlos Neisalhou, Father George Rino, süsie Fathers kekreimia vorkebako, mu hadzü ACYA President chü di vorkebako, siro uko kepethau Rovilatuo Mor, retired Commissioner Nagaland, süsie catechistmiako, siro tsie uko akunu President chükebau Kenneth, süsie a siemedzi di a team chü di thie vor nieko ze kehou kethako phichümiako, süsie u ramia setsümiako, mu zhavipfümiako mu theweluoko. A theretho nu, a thuo a za nu, mu a kikru za nunu, kenei teicie kesa, mu kenei ACYA Golden Jubilee hau nyi ketha greetings kenei se nie miapuo kecü pete kelushüwe. Thie hanu vor nieko ze kehou nu di a kiekeshü teiki a nei sie di uko kho pfhülie. Süla program committeeko, uko ACYA keseko, nieko therhu pie a tsüshü, a kie ze vor di, nieko ze kehou di, a bu dieca puorei pu lashücie ikecü teiu khapie a tsükeshü la, nieko pete pezie. A thie pushükenyü liro mhatsa kenie pie nieko ze kezashünyü. Puotei rei tsate. Süla, kedzü tonunu se uko kezashütuo. Puou liro, no n kelhou pete lhoupie Jubilee nyiliecie ikecü. Kenieu liro, n khapie morei kemesamia puo chülieketuo keleu nunu n kelhou pie lhoushücie ikecü hanie ha se nieko chieshünyü tha. Therieu, Kepenuopfü Mosa ki pushü di Israelmiako bu thenyi nyiketuo kikicüko nyi morosuo shi ikecü Mosa ki pu. Mu hau Leviticus, uko ro Levimiako idi puya. Sünunu, leshüda sünunu ngulieya. Thenyiko rübei monyü ler di Jubilee dzeu Leviticus nu mu Numbers nu nulhou tsüphrü. Tsünie nu Jubilee dzeu ngulieya. Bahurei vo Leviticus chapter thuthe 25 nu pete se di thupie kezhü uko ngulieya. Puo cayieko liro, mia die chüketuomia pha phrükeshü, phrikeshü. Thepu theru pfü di tuoketamia vapie tsükewa. Kejo kemo chü di lhouketuoko vatsipie tsükewa. Keze vitho chü la di keze lhoukecü. U khatsipie Ukepenuopfü tsü di kelhou kevi, kelhou kesa puo nunu lhou laliekelie. Mu hako chüketuo, süteiki ro teicie 49 pfhe morosuo. Derei thie Kepenuopfü Jisu Khrista kijü nu kevor, vor themia ze lhou, mu puo puo phou khatsi zopie uko kephoumako rhakelie shie. Puoe cha khrüpie uko tsüshüte. Uko bu teisonhie Jubilee nyilieketuo cha süsü khrüpie uko tsüshüte. Süu liro, uthuo u kejo silie di, hoho kejo vapie ketsüliekecü, dietho mhatho di, mha kevi chüpie hoho khruohikecü, kekhrie, kezevi di keze lhoukecü. U khatsi zopie Kepenuopfü tsüshü di kelhou kesa nunu lhoukelie. Hako hatuo. Süla thie a nieko ACYA member chükebako pete nie Jubilee nyiketha hau par di chazou zeviu Jubilee-u rübei nyita hiecie. Derei n khatsipie Ruopfü kitsatie shülie di, Kepenuopfü pele toulie di, n kelhou pie, n kelhou pete pie Jubilee nyiliecie ikecü süsü se nieko chieshüya. Süsie uko kijü hanu lhoukeba, mha kekra, kere kekra ze kesekecü süsü chüya. Kekramia die nu putuo liro, This world is so cruel, unfair in many ways, and full of catastrophes and steep glitches. Süla a thie u ACYAko ki pushükenyüu liro, no n kelhou khapie Catholicmia ketho puo, morei practicing Catholic mia puo chüliecie ikecü süsü se nieko chieshünyü. Derei sü chüketuo rü mo. Kekreilamonyü, mha kekra nu, u kelhou hanu, kijü nu lhoukeba teiki, mha kekra, kerie kekra, süsü ze di lhoutuo. Thakie kropuo lekemo nu vo di puo tiluo kesuoko rei selievi, natural calamities kemhie zhüko u kelhou nu si zhüko rei selievi, terhü chükecü süko rei selievi, kekuo mu kedi kesu di kegikecü, mha kesuo doni chükecü, medo kephi kekreikreikecü se zotuo. Dopfü derü do chükecü süko sürei se zotuo. Kemeda do kechü, kemeda diepu, süsie kemeda nunu, dietho kemo nunu, prophecy pukecüko rei ngutuo. Kethera di u nou khatsipie mia ze lhou mokecü themia rei ngutuo ze kesetuo. Mia chakha chüyakeyamiako rei ze di lhoutuo. Sizo kemo, ler di cie, uko thuo uko kele kehou kiu nu zo shierei, mha kekra, chakha kekra chükecü süu sürei ngu ba. Süko liro cie blessing of homosexuality, süsie synodality, sexual abuses, abortion, süsie LGBTQ issuesko, faith versus sexuality, hakemhie cüko kekra se zotuo. Mu no Catholic Youthmia puo chüketa la, hakoha vacielie lho, hakoha ze kese zotuo. Hakoha vor n ze kese zotuo. Derei hako teikhrie kekreikreikecü kesuo hakoha vor n tsotuo. Derei no n thuo n khatsipie Kepenuopfü tsü di, Ruopfü kitsate n mi krecü kijü kemeti nu thalie ro no süko perhielietuo, mu süko ki kuolie vi. Süla thie u Angami Catholic Youthko nieko, hieko phichümiako nieko pele se ba, hieko phichümiako nieko gei expectation ba se, mu nie kinumia, nie krünuomia, nie krünuoko, phichümiako, society nu zo shierei, kehouki nu zo shierei, krütamiako pete, nieko gei kemerü ba se. Süla n krünuoko, n krütanuomiako, n expect chükebau kemhie di thie lhoupie n kelhou kevi puo nunu lhoushülieketuo süsü leliecie. Mu niekoe u themia, u kehoumia, Catholicmia rütsoko zo. A hanu thakie puo pushünyü. Hadzü mia nuonuo yopuo thepfumia puo puo pfüe se, A pfü, no n pfhenei zievi mote le, vo kehoutuo yie zhü teiki n pfhenei kezievi seliecie. N kevi tsü, n pfhenei tsüko presentable mote le, mengalie, mia mhodzü rei mengalie ikecü süu se puo pfü ki pu shi. Derei puo pfü lasie puo ki pukecü, A nuo, a sü a pfhenei sü puothuo kevi se rei kesuo se rei a la mhapuorei ba mo le. A pfhenei kezieviu sü nieko a nuonuoko le. Nieko zievi tuo ro a zievi le, nieko mha kevi chütuo ro, a rei sü a nei le, mu mia kekreimia rei mia neituo le, isi. Süsü kemhie di, thie nieko uko Catholic Youthko, niekoe hieko pfheneiko, hieko rütsoko, süsie Catholicmia, Angami Catholic kehoumiako pete rütsoko. Süla, nieko kelhou se di kemetho kemero puo nunu lhouwa mo di, lhoupie Kepenuopfü pfhü di lhoushüliecie ikecü süsü se nieko ki chashüya. Mu sicü chülieketuo we, no n thuo rükrashü morosuo. No dzülu pfükelie ki, a Satan khawatuo, a puo mhathoko khawatuo idi n die phrashüte. Sü lelie di, mha kesuoko chüketuo nunu n ki reilie, mu dzülu pfükelie nhie nu no cabi, kedi bau nu leketuo cabi n dzie nu khakeshü thetse cabi le di sü peza mo di lhou voshüliecie. Sidi khunhie puo n tei vor di, no gate nu khota ro pie khrülie di tuolie Kepenuopfü ze keselieketuo kelhou nunu lhoushücie idi süsü se nieko ki chaya. Silieketuo we, no Mass rüsuo nu vo tsü teiki, n rosary chü tsü teiki, n kecha chü tsü teiki, morei n conferenceko nu vo kehoukecü teiki, thie Golden Jubilee nu vor kehoukeba kemhie di vor kehoukeba teiki, hakoe se drama puo kemhie, helim puo kemhie di pie sewa hiecie. Derei n kethou khapie Kepenuopfü tsülie, Ruopfü kitsate metilie di, no khunhie puo thie, no khunhie puo kelakelieu pie n vie chülieketuo süsü rhübiliecie ikecü se nieko ki chashüya. Uko tsie mhodzü za ki Bible nu phrüshücü sünunu nguliekecü, sü zorei uko ta huo sü zhükecüu süsü kelalieketuo pie u vie chülieketuo la, süsü uko pete Catholicmia chü bakecü la, sü le biliecie. Sidi kemesamia puo chülieketuo, n kelhou khapie kemesamia puo chülieketuo chü di lhoushüliecie ikecü süsü se nieko chie tha. Kekreilamonyü thie uko youthko zo shierei teicie 50-52 thate. Derei tsie ketso Nagaland nu uko saint puorei ba mo. Kemesamia puorei ba mo. Süla n kelhou khapie sü line nunu lhoushü di no rei kemesamia puo chülieketuo, sidi n senhie mezhü zo vo teigei vota liekevi kelhou puo nunu lhoushücie ikecü süsü se nieko chieshüya ho. Mu die kepu cie puotei rei tsatakecü ze di tsükinu bu thela chüwatuo. Nieko pete pezie. Nieko puotei kevi puo ma kere hau rei khapie a tsü lashü di, a bu share nieko mhodzü nu dieca puo kenie rei pie kezashü, mu nieko rei zi zo di a pfhe rünyükeshü la nieko pete pezie. Kepethau n pezie. Mhasidie nunu mu Ruopfü chatha dieko se u khriesarüko chiekeshü la, Kepenuopfü bu Jubilee thejau se n kikru, u ACYA mu vorkeba pete tsüshülie u thenyü. Tsie zapu tsali choirko bu puotei selietuo. Puotei se Phesienie tsüshüzhie. Tsie haki nu kenei shie tei puo pie balietuo. Therieu liro, tsiedo vor di uko kehou la thezha sakezhü, Eno Medolapre Lucas, Catechist, Saint Maria Goretti Church, Secezubza. Nieko za kieshü liro, nieko pezie rei nieko ba nu sie thashü di, volunteersko ze kese shü liro vituo. Ketholeshü se vor uko ze kezakecüpfü, Eli Khruebizono Magdalene. Lhousarovi Paul. Kezhasezo Kenneth. Nivikolie Nicholas. Nikeselie Albert. Rokosekho Ronald. Kevinguto Lucas. Kenei Clement. Keleseho Stephen. Zenikho Benedict. Kelhouzase Lawrence. ACYA Krodi Kehou mu Golden Jubilee nyi campersko la chatha huo. Jubilee kehou tei hau nu puotei chie kekreikecüko timetable medzi petsüshü ro vituo. Kehou teiko nu razhümia kehoupuorei puotsa kejü nu camp nu bata morei campko nu kepakele chülie lho. Razhümia kehoupuorei kezhü keze, tei keta sie nu chazou rühutatuo kecü chü moro vituo. Nko razhüchüu tobacco free leshüki süla kehoupuorei ketsütsa hakemhieko tsü di mha perhu morei mitsie pie luki haki shülie lho. Leshüki nu niarako khrielie morosuo. Thebo thezukiko se meno le, mu dzopie suo menowa silie. Razhüshü nu puo kie puo mu mesakecü se u zho shülie morosuo. Leshüki compound nu luki haki CCTV camera kepie ba, süla kehoupuo bu rei meno mu u ki rei lie morokesuo pesishüya. Puotei kehouki puorei nie mezhie morei kekhruohi morei panya para hau nyi liro volunteers kehoupuorei ze keselievi. Kehoupuorei, kehoura puorei, Khristamia zhorüli kevitho mezishükhe. Sede kehou nu themia ler kehoukelie mia 735. Kehou hau tsikelie sie, kalho mu sikra tei pebalietuo mu süsie, keba se di puotei thehe sie, kehou kerieu kehoukecü chü votatuo. Kehou hanu krüta chüshüketuo, Eno Kenny Clement. Diekepu, Reverend Father Neisalu Carlos Kochu, Vicar General, Diocese of Kohima. Kepuca thepfu di tuoshülie, March on Courageously. Therhusoko, ACYA huzha keseko, teicie 1995 nunu 82 ketso. Choir, Northern ACYA. Sede kecha, Eno Akhrilie Bernick, Assistant Catechist, Saint Luke Church, Mima. Sede calikhu, 335. Kethodie kephrü Eno Neikeselie Albert Punyü. Diekepu Reverend Father Neisalu Carlos Kochu. Zapu tsali choir. Thekha tsalikhu 321. Thekha kecha krüta. Haki nu puotei kese chüshü. kepezie se, nko sokhrieu, siro, Tsüde kehou chie nu puotei sekeshüko, u ACYA President chükevorko, u krütamiako, u somiako, mu vor kehou kelie pete pesishüzhie. Nko kehou puo thela nu kerte mu thekha tsali khu 334. Pete keze share thalietuo mu. Pete keze thalie di thekha kecha. Pete krus zasiu, Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu. Amen. Jisu nu kemesatho-u. Jisu nu kemesatho-u. Jisu nu kemesatho-u. Maria hieko zuopfü. Krus zasiu, Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nu. Amen. Jisu tsheliecie, kechachie tsheliecie. Pete pezie. Kepukeshü kemhie di uko ciliro Galho mu Sikra uko le di conference thechü khrolha kesepie keba süzo shü, süla kehoupuorei puoteiu le medo di vo Galho mu Sikra selie viketuo se di nieko pesishüya.